Mr. Kamangira ayakhala akuyesa kumatumiza mafunso ena amene analioneka kuti anali azifukwa ndi anthu ena. Mmene timakumana ndi attorney general anatumizanso ngakhale mafunso kwa ine komanso mamembers ena a committee kuti mumufunse izi akabwera attorney general. Ife ngati committee tinaona kuti Public Accounts Committee si committee imene anthu osiyanasiyana a dziko lino angamagwiritse ntchito ngati chida chothesera maudani awo osiyanasiyana. Izizi zinakanika ndipo mukati mukafufuza mu committee mupeza kuti mafunso alipo ndithu. Kuonjezera pamene pa Friday chifukwa committee inakumana pa Tuesday kukambirana zapo ripoti line by line, nzere ndi nzere, paragraph mpaka paragraph, ndi kumaliza lachiwiri kuno ku nyumba ya malamulo. Tinayamba ma 8 koloko mamawa timamaliza pa 5, ndipo report inapangidwa adopt ndi kuchitidwa second. It was due for submission kapena kuti reporting ku parliament lachitatu. Siku limenelo sinapangidwe present chifukwa choti kuti panali zifukwa zina zimene aliyense anaziona parliament mu, koma lachisanu akamangira nandimbira phone. Ndinacho chikhulupiriro kuti anali atausidwa ndi ena kundipempha kuti ndiyapase report, ndipo na ineyo report inali kusinayipereke ku parliament, ndipo sinalibe chifukwa choti ndingayigawire kwa munthu wina aliyense, ndipo tinagwirizana kuti report isatuluke, ndipo akamangira sinapase report. Umboni wokuti amandipempha report yo ndili nawo, ndipo iwo omweyo siku lomwero around 8:15 in the morning Friday lapitali anandipempha kunena kuti ndichite chilichonse chothekera kuti ndiapulumuse acting ACB director, zomwe ndinawuza kuti ine sindingakwanise chifukwa ine ndi chairman chabe wa committee imene ikukhala pa mpando. Ma members ali ndi ufulu ndipo anapanga chiganizo zinatha sindingatitsegulenso report. Ndipo izizi zinachitika pachisanu. Ngati akamangira zimene ndikunena zaboza angotulusa message imene ananditumizira makamaka matumize recording ya phone imene iwo amayankhula ndi ine zondipempha kunena kuti tipemphe tionesese kuti no ACP director asapakidwe china chilichonse mu report imene. Ndinawafunsa kuti kodi cholinga chanu kwenikweni ndi chani, zomwe sanandiyankhe zomveka bwino kufikira nalero. Ndipo ananena kuti muonesese kuti mu report limene attorney general akhale kuti ali ni mavuto. Nawuza kuti zimenezo sizingatheke. Report inatsekedwa. I don't want any kind of interference. Anandiuza kuti I'll fight you. Now I'm waiting. So the rest I'm seeing, I'm here, and the nation will judge.